Bonjour et bienvenue sur Assigrat. Aujourd'hui, un petit tuto pour apprendre une chanson de Nazaré Pereira, Le jeu de la marelle. J'ai choisi une version dont les paroles ont été réécrites par le groupe Barquette de Fraises. Quand j'étais petite fille, tous les jours à la récré, avec mes amis dans la cour, on y jouait. Un caillou de bonne taille était très tracé à la craie. On se livrait bataille, qui sera donc la première à arriver au soleil. Le jeu de la marelle, le pas de la terre jusqu'au ciel. Entre la chance et le puits, tu reviens et c'est fini. Petite, petite fille, tu es là pour t'amuser. Lance bien la pierre, prends garde où tu mets tes pieds. Pour jouer le morceau, j'ai mis un capot à la case numéro 3 pour l'adapter à ma voix, mais je ferai comme si le capot correspondait à la case 0. Vous aurez besoin de connaître 4 accords. Le La mineur, le Ré mineur, le Mi et le Ré mineur 6 basse de Si. Pour jouer le morceau, vous aurez besoin de connaître 2 parties, la partie des couplets et la partie des refrains. Pour le couplet, il faudra connaître 2 boucles. Pour jouer la première boucle, on commence par l'accord de La mineur. On plaque d'abord l'accord, puis on vient jouer avec le pouce la corde de Ré, avec le majeur la corde de Si, et avec l'annulaire la corde de Sol. Puis on vient jouer la basse sur la corde de La avec le pouce, puis pouce encore sur la corde de Ré, puis majeur sur la corde de Si, puis l'index vient jouer les cordes à vide en remontant. Je monte la corde de La au ralenti. Encore une fois. Puis on vient faire la même chose avec le Ré mineur. En fait, les cordes à vide nous permettent de changer l'accord. On vient plaquer l'accord de Ré mineur, puis pouce sur la corde de Ré, corde de Si, corde de Sol. Encore une fois. Puis corde de La, corde Ré, Si, et même chose avec l'index qui remonte. Je vous montre le Ré mineur en entier. Puis on va faire la même chose sur l'accord de Mi. Donc on vient plaquer l'accord avec les doigts, puis basse sur l'accord de La, corde de Si, corde de Sol, corde de Mi, corde de La, corde de Si, l'index qui remonte. L'accord de Mi en entier. Et on revient sur l'accord de La mineur pour finir la boucle. La boucle en entier au ralenti. Normal. Pour jouer la deuxième boucle, on va faire la même chose que la première et il y aura une variation à la fin. On commence par le La mineur. Puis c'est pareil pour le Ré mineur. Le Mi mineur, sauf que là l'index, on va pas gratter les cordes mais on va juste jouer la corde de Sol, puis on vient faire et on revient faire la corde de Mi, je vous montre la deuxième boucle en entier au ralenti.
Encore une fois, un peu plus rapidement. Je vous montre les deux boucles enchaînées. On viendra faire une autre rythmique, on fera au bas, au tac. Le haut se fait avec le pouce, on frotte légèrement, bas avec le pouce, on frotte légèrement, haut avec le pouce, on frotte légèrement, et le tchac, on vient jouer les cordes avec la main, avec les doigts de la main, mais on pose en même temps la main droite sur les cordes pour étouffer le son. Ça donne avec l'accord de la mineur. Je vous montre la boucle pour le refrain. Donc la mineur, ré mineur, mi, et on revient sur le la mineur pour finir la boucle. Je vous montre en entier. Je vous montre l'ensemble du morceau avec les paroles. Quand j'étais petite fille, tous les jours à la récré, avec mes amis dans la cour, on y jouait. Un caillou de bataille, des traits tracés à la craie, on se livrait bataille, qui sera donc la première à arriver au soleil. Le jeu de la marelle, le pas de la terre jusqu'au ciel, entre la chance et le puits, tu reviens et c'est fini. Petite, petite fille, tu es là pour t'amuser, lance bien la pierre, prends garde où tu mets tes pieds. J'espère que ce petit tuto vous permettra de jouer cette chanson vraiment très sympa, soit devant vos élèves, soit devant vos enfants. Et pour les plus téméraires, vous pourrez même essayer de le chanter en portugais. Vous trouverez facilement les paroles sur Internet.